Tene ayeke na yanga ti mama. Tene ti be ti mo. Mo ga na ndo wa, mo ga ti sara nyen, mo ga ti baa zo, mo ma nyen, nyen la mo ye? E ga fade ge laso, donc président recevoir e na Atrium ge. Mais be ti mbi ayeke na ngia, parce que président a expliqué agba ti atene ambeni aquestion so e yeke poser fade e yeke na réponse na ni ape. Donc be ti mbi ayeke na ngia surtout na ndö ti tënë ti tokenisation so, so azo asara tënë kirikiri, mbi londo na da ti ga, mbi commencé gue na ndö ti réseau ti baa des informations na anyen so ala tene kirikiri. Donc na pekoni so mbi causer na ita ti mbi Romaric Damay titene tënë ti communication so aposer problème na ndö ni so, il faut lo gbu kua so lo vuru kua, tongana ti so président ayeke vuru kua kâ na e titene achanger constitution so titene kodro ti e abaa ndo clair na ndö ti tënë ti gigi. E ga ngba ti président Touadéra laso gigi ahinga e kozo na mbeni moment gigi ahinga e encore ape. Mais fadeso na président Touadéra ayeke zo kue ayeke sara tënë ti président ti e so na e. Mbi gonda lo, mbi pika sako na li ti lo, et puis mbi titene lo gbu gi kua so lo vuru kua so na e. Tongana ti so lo sara so, parce que lo commencé, lo peut ti za e na le ti ngu ape. E hunda titene lo changer constitution. E yeda na constitution awe. Mais il faut lo sara lo ngba na le ni titene kua so lo commencé so lo vuru ni si e baa ndo clair na ya ni. Parce que e kue e souffrir. E peut ti profiter na ye so kue ayeke passé so ande ape. Constitution so même lo yeke changer so, e yeke baa ndo clair na ya ni, e ape, ayeke profiter na e ape. Parce que e perdre temps mingi, e souffrir mingi, mais ayeke profiter ande na agénération à venir, et puis na amolenge ti e na atara ti e. Donc tënë ni laa, président Touadéra, gbu gi kua so baba, sara kua ti koli ndongo, mo vuru gi kua so, e gue gi na ni gongo, e yeke na poko ti mo, e peuple centrafricain kue laso gigi ahinga e ngbanga ti mo, gigi kue ayeke hunda mo, ayeke sara tënë ti mo. Vuru gi kua so, président. Merci. Iri ti mbi Migan Anastasie, Madame Malonga. Patrick Mongani. Yaya Rof Bange.